Аԥсны аҭыԥ шьахәқәа иреиуоу Риҵатәи ареликттә милаҭтә парки Афон Ҿыцтәи аҳаԥи ирҭаауа рзы аминистрцәа реилазаара 2022 шықәсазы ахәԥса шьҭырхит. Убас Риҵатәи апарк аҭаларазы адуцәа рзы 350 мааҭ рҟынтәи 700 мааҭ рахь ишьҭыхын, аашықәса инаркны 12 рҟынӡа зхыҵуа рзы 150 мааҭ рҟынтәи 200 мааҭ рҟынӡа. Аашықәса зхымҵыц, насгьы ҳтәыла ауааԥсыра Аџьынџьтәылатә еибашьра дуи Аԥсны жәлар рџьынџьтәылатә еибашьреи аветеранцәеи аинвалидцәеи Аԥсны инхозаргьы инымхозаргьы хәыда-ԥсада апарк аҭалара азин рымоуп. Ахәқәа шьҭыхын апарк аҩныҵҟа ицәырҵуа апроблемақәа иахьынӡауала рхала ирыӡбаларц азы. 2022 шықәсазтәи аихшьаалақәа ҟарҵеит аиԥылараҿы. Абилеҭ ахә ашьҭыхра ирацәаны аусқәа ҳнарҟаҵеит. Абра ишәасҳәар сҭахуп, 14 шықәса раахижьҭеи ахә шьҭымҵӡацызт. Абри аинфляциа ҳәа изҿу 14 шықәса раахижьҭеи шаҟантә ишьҭыҵхьази. Уи абензин ахәоума, ацемент ахәоума, рызегь-рызегь шьҭыҵуан. Ҳарҭ уи аусқәа мҩаԥаҳамгар ҟалаӡом. Насгьы абри исҳәар исҭаху, убарҭ абетонные подпорные стены ҳәа изышьҭоу амҩа зегьы иахьамоу, урҭ астенкақәа ирхыҵуеит 70-80 лет как минимум. Урҭ аусқәа рымҩаԥгара 300 бжаки мааҭ рыла ԥсыхәа амаӡамызт. Апарк адгьыл ҵакыра рацәоуп, уаҟа аԥсабара есааира иазԥхьагәаҭам аусқәа цәырнагоит. Абыржәы аусура ҳаҿуп, абарҭ абордиурқәа рзыхьӡу краскала ашәра. 40-й километр астоианка иаахашьҭу амҩа ҭабгеит. Убри ҳнапы аркуп. Егьирахь, урысшәала иуҳәозар, очистка дороги от угрожающих, нависающих деревьев. Ус, аӡын аамышьҭахь уҩыза аусқәа ирацәоуп даара. Убарҭқәа ҳрылгеит, ушьҭа ҳҽҳармазеит, ҳадкылара ҳмазеиуп. Адамыр Багаҭелиа иазгәеиҭеит акурорттә сезон аан Риҵа иаҭаар зҭаху ауааԥсыра рхыԥхьаӡара еиҳа-еиҳа ишеизҳауа, аха амашьынақәа зларацәахо ала рыргыларҭа ыҟаӡам. Уи азы аԥхьаҟа апаркинг аиҿкаара ҳазхәыцлароуп ҳәа азгәеиҭеит иара. Макәымзар, ҵаҟа ауаа ҭаҳамҵаратәы ашлагбаум ҳлахароуп. Асоветски Соиуз аныҟаз, иаҳгәалашәоит ҳазегьы, автобусқәа рылакәын ауаа в основном ишықәнаргоз. Уажәы ҭаҳцәала иаауеит, хәыҷы дрыцуп, ҩыџьа-хҩык амашьына иҭатәоуп, уи аҟынтәи ахыԥхьаӡара даара ирацәахеит. Уи макьана иҳамԥхьаӡаӡацт иара апаркинг аргылара, аха уи астандарт аҿы ҳнанагоит аамҭа. Фышықәса ҵуеит Риҵатәи апарк аҿы ашәарыцара азин ыҟамижьҭеи, уи ашәарах реизҳара иазеиӷьхеит. Мап ацәкын фышықәса раԥхьаҟа, ҳаргьы иацҳҵеит уи. Ааԥхьара шәаҳҭоит, амҩа шәналалар машьынала, ҩыџьара-хыџьара абныџьма, абнаҳәа амҩаҿы иуԥылоит. Афон Ҿыцтәи аҳаԥы 2022 шықәсазы ахашәала 103 миллион ыҟан, ашәахтәқәа зегь алхны 67 миллион мааҭ. Аҳаԥаҿы адуцәа рзы абилеҭ 700 мааҭ иаԥсоуп. Аашықәса зхымҵыц ахәыҷқәа рзы хәыда-ԥсадоуп. Аԥхьаҟа иазгәаҭоуп аҳаԥы аҩныҵҟа аихамҩа аԥсахра. Нас ахадара змоу азҵаара уи ауп, аихамҩа ԥсахтәуп. Аихамҩа 1500 метра рҟнынӡа иҳамоу иахьа ҳхаҭала, нас, ҳацхраауеит, нас акакхрак ҳԥсахуагьы ус ҳаҿуп, аха ушьҭа харагара уи аус ҟалаӡом, иԥсахтәуп зегьы. Уигьы аус адаҳулоит, азауадқәа Урыстәыла иҟоу ҳрацәажәахьеит, ҳзыҳәангьы иара ашпал ахаҭа ауқәа ракәын иҟарҵоз, абри аихамҩа дуқәа рзыҳәан, адәыӷбақәа рзыҳәан иҟарҵоз, ҳа ҳзыҳәан, ҳа ҳаихамҩа хәыҷуп азыҳәан, ашпал хазы амакет ҟаҵаны иҭарҭәаны, нас, игәаҭаны ишахәҭоу еиԥш иҟарҵахьеит. Ушьҭа иаҳзыԥшуп ҳарҭ, шәааи ҳанаҳҳәо, иаҳзаауеит, иааргоит. Ԥарала ҳҽеиқәҳаршәар, уи аусгьы наҳгӡоит ҳәа сгәы иаанагоит. Ацхыраарагьы аҳәынҭқарра аҟнытә иаҳҭаххоит. Риҵатәи амилаҭтә реликттә парки Афон Ҿыцтәи аҳаԥи рҭааразы ахәԥса ашьҭыхра азҵаара аҭҵааразы иаԥҵаз адепутаттә комиссиа ахантәаҩы Асҭамыр Герхелиа иҳәеит, арҭ ҩ-ҭыԥ ԥшӡарак рҭагылазаашьа еснагь рылаԥш шахызаауа. Иҭабуп идуӡӡаны, ҳаҭыр зқәу аколлегацәа, Абас ҳанеиҭеилаилап, ҳаидтәалап, ҳаицәажәалап, ишьҭаҳхлап азҵаарақәа, апроблемақәа иҟоу. Иахьынӡаҳалшо ҳадгылап, иҳалымшо аиҳабыра ҳрыдҵаалап, аҳәынҭқар дууп, иаҭаху азҵаарақәа ишьҭыхтәу, иӡбатәу зегьы-зегьы, иаҭаххар ҳаз зегь ҳаицнеиуеит, апрезидент Аслан Гьаргь-иԥа Бжаниа, апремиер Александр Золотинскевич адгылара есымша иоуп. Иазгәаҭатәуп Риҵатәи апаркгьы, Афон ҿыцтәи аҳаԥгьы дара ирызцәырҵуа аусқәа рнаҩсгьы зекономика иаҳа иԥсыҽу араионқәа афинанстә цхыраара шырзыҟарҵо. Амра Зарандиаԥҳа, Роберт Ламиа, Аԥсуа телехәаԥшра.